KSA Inglongpho asai hem along pherangke amei kepha. Hachaklam along kethom angdeng Karbi Anglong Rong Asar Amei amahang kethek arni ketalon. Vothatlangso Karbi Jutang Asong pen Karbi Langpi aroi along ok kepru aphan hiru kiri asai kedeng. Kardom, Morning Hour News along pen neli birta thanbang Thare Harmoni Bey, non birta angton pen arju-ik tha. KSA Inglongpho asong atum, Diphu Head Branch lapen Manja Head Branch, chelangpet pen pherangke amei kepadopon. Pherangke amei kepadopon lake, Karbi Anglong alongle, aron re pen non tribal atum aphan longle patta kipi ington nangji. Jongsi prapjin pen ingtonte pulote KSA asong atum sodak pen chesongji puta pherangke angno pachinipon. Non kevangji arni pen jongsi ARO office pen joijoi pen non tribal akhei atum aphan aron re pen longle patta kipi ingtonte pulote kachesong asai sitame kedengponji aphan pachini. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame methang alongle kacharaikomji aphan prapjin pen sai dekpon serak nangji puta KSA Inglongpho Diphu Head Branch ameipu Sonju Hanse, kongchunbang Waisong Bey, Manja Head Branch ameipu Jonathan Terang lapen Songsar Timung atum pherangke angno pachinidun. Initiative ল'ব লাগে মানে কেইটামান মাটি আমাৰ ইয়াত six schedule area যেনেকে হৈছে এনেকে হোৱা নাই, যে আমাৰ ইয়াত নন ট্ৰাইবেল পট্টা কিনিব নাপায় ইয়াত, সেইকাৰণে পট্টা মানে মাটি কিনিব নাপায়। এই মাটি কিনাটো আমাৰ ইয়াত বেছি হৈ গ'ল, সেইকাৰণে আমি KSAৰ পৰা ইনিচিয়েটিভ লৈছে মাটি কিনাটো বন্ধ হ'ব লাগে আৰু পট্টা ইছ্যু কৰা, ইলিগেল পট্টা ইছ্যু কৰা মণ্ডল অফিচ পৰা ARO, SO, তাৰপিছত মণ্ডল, ইহঁতে ইলিগেল পট্টা ইছ্যু কৰাটো বন্ধ কৰিব লাগে। Lurlangso Hachaklam along Jangmi niphai pho arni Karbi Anglong Rong Asar Amei kethom angdeng amahang kethek arni katalonpon abirta nangle. KARA asong amahang kethek arni katalonpon along adap apor Hemphu Mukrang Pirasin Jase Arklisi puthot KARA ameiphu Ram Terang arideng pen lama kangthurpon along Thonison Lekthe si cherapdun. Lama ingthurdet aphi Karlitang Rong Asar atum aphan chikimo asai dengponlo. Puthot mei ingni padoponthulo. Mei along kosonsi rong amekar aphan kachelangpon nangjima laso aputhak kachingvaipon pado. Rong rup kosonsi kapachingthurjima lapen rong kachingthur asai kedengpon along keduk kelak plakpon nangne pusonta ningje rinti. KARA asong atum pen non kevangji Chiti achiklo niphai nerkep pen sirkep arni an nini apharman General Conference kepamanponji alamthe ta cheparaipon lapen arongtin humri dam pen kachethan kachimum damji aphan tame cheparaipon pusi birta longdun. Hiru pen ok kepru ladak isi Karbi ajutang, Vothatlangso Karbi Jutang Asong pen Jangmipo throk arni Karbi Langpi aroi along ok kepruji pusi KAT News along birta nangkele. Vothatlangso Karbi Jutang Jubat Asong pen Karbi Langpi aroi along ok kepruji aphan hiru kiri. Birta kelongdun ateng ke, Chucha Lengri Teron arong lapen Chucha Bey arong amekar atum Jangmi pho arni inglong damsi hiru phurdam rintilo. Hiru mane ok kepru pu program dengbom. Lasi nelitum Vothatlangso Zonal Committee ahin pen pini nelitum tarik pho arni abang nelitum rat thurpak pen hiru mate hiru kiri program deng-iklo. Lasi nelitum kadokave Karbi Anglong arat aphan pusitame chiningri-iklo, son thakthak laso program anuttin ta deng asonte neli ahin pen mate nelitum Vothatlangso KCS zone ahin, zonal ahin pen chiningri mate ning arong parji pusi neli ahin pen ning chethelo ba ning arong parji pusi ning mathalo. Non malomso apor aphan dena paman birta muitun pon-ik sinang. Jubu Sports Restaurant Lounge, HRSJ Complex, second floor, Dharamnala Road, Diphu, Karbi Anglong. The first and ever sports lounge in town. Tune you up with live music, tattoo inject, jam pad, and pool game, where you can play with friends or play with legends, along with seafood items like octopus, lobster, prawns, squid, tuna fish, and many more are available only at Jubu Sports Restaurant Lounge. For reservation, contact 9957381813 or 8638462619 or 8812998125. seat in AL Exotic Showroom. It's time to replenish your garden with different kinds of exotic plants. Various kinds of exotic plants, PE pots, gift items, and more accessories for both indoor and outdoor are available here. AL Exotic Showroom near Essar Petrol Pump, Diphu, Karbi Anglong. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। कांच जूस। और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahir ingtangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethanbomlo. Non ke pray to duklo. Neli ta hem kimi kimbomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selam ponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihina muphi puthot birta along vangthulo. Number 21 Borjan constituency angkang Hidipi Mondol Timung arong along kacheleng adolong kememedet ajok rat kacheleng kesung kachechak nang renti. Birta kelongdun ateng ke Hidipi Mohon Timung arong along Dillai alangroi isi do. Laso alangroi parai don pharo sose Karbi atum hako penta dobom pen nonke rong barim si manlo. Barla apor purason lang thelote langroi parai kekapji aphan rong asor atum pen kacheselam chek adolong lang pon piprin titi. Laso apor akele rong asor atum pen kesung phonang renti. Laso kesung alam pen Longki Timung EM kedo ahut abatai batai choningri damlo. Rong asor atum sita EM barim asangho pen labangso alam ardi pipedetlo. Laso ajok pini arni anta laso kesung pen chingtang nangbomlang. Oh, lapuson loklo, non ta barikha apor lo pute la ta la langroi ta adolong pondet ti. Kalang. Sangse, school kedam kevang na siksak duk osomar atum ta. Pura osomar dolang mati. Nangtum cheleng mang siksak olo di. Na keso hai tame. Hospital hai kedam tame gari ta ponno dak mati lapu ke yang ke. Bridge ajoine si, bridge ave pen kesung. Non apor ahut ke rong asor atum amethang akhei adat jakong horang lapen cherap chetusi chek adolong cheselamsi chelengbomlo. Seta arve kejang apor ahut lote thangta puthekthe. Lasi non kangni Karbi Anglong Autonomous Council BJP Parivartan Sorkar pen Mohon Timung arat atum aphan kanghon kangjinso pen isi kemesen adolong kebi ponji aphan hadak arat atum choningri alamthe chethandun. Assam Directorate of Sport and Youth Welfare pen Jangmi pho arni Borjan Langklangvong pathu aklam along District Level Assam Indigenous Game Festival pado. Assam Directorate of Sports and Youth Welfare pen Jangmi 5 arni Borjan Langklangbong pathu aklam along District Level Assam Indigenous Games Festival pado. Pathu barim kachepate arong aje along Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso, MAC lapen Principal Secretary atum chetongdun rinti. Morning Hour News abang lapu-ansi kangton pon-iklo, lang-ik bom tha KAT News channel, dome thakme, kurvangthu.